Azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen tuɣalin ɣer tgemmi, le patrimoine i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Ulac lḥirfa neɣ ansay neɣ armud ur ɣ-d-ǧǧin ara imezwura. Ihi lmend n waya, nerza-d ass-agi beddemma s axxam n Mass Lɛaziz At Baznus neɣ Tigri n Lɛaziz, i wakken ad ɣ-d-yemmeslay amek ijebber imdanen. Azul fell-ak a Mass. Azul fell-am, lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-inu ass-agi, terriḍ-d tiɣri mi k-d-ssawleɣ. Mass Lɛaziz, seg melmi i tebdiḍ akka tjebbreḍ imdanen? Akkagi zemreɣ ad m-d-iniɣ seg 83. Si 83. Si 83 jebreɣ lmal aɛeggun. Umbeɛd si jebreɣ lmal aɛeggun, umbeɛd uɣalen, tsemma, nekkini i yeɣlin d amezwaru, nekk i ijebren iman-iw d amezwaru, ɣliɣ di tzemmurt. Wi tlata, rebɛa temɣarin i yellan, tsemma tella mmuten tura, ad tent-yerḥem Rebbi. D afus-iw, d afus-iw nekkini i ijebren, wehhiɣ-as amek ara yejbed afus-iw, umbeɛd texdem-iyi tajbirt. Tajbirt-nni teqqim waḥed, xaṭer ur teṭṭef ara, tettɣama waḥed 3 eyyam, i tettɣama, ma tɛeṭṭel 4 eyyam, ma tɛeṭṭel. Umbeɛd asmi i s-tekkis, ɛeddaɣ ajbar-nni i xedment akken ur yusi wara, ɛeddaɣ xedmeɣ-as tuflin. Wehhiɣ-as, xedmeɣ-as tuflin, umbeɛd cuddeɣ-t. Cuddeɣ-t, tella weltma teṭṭef-iyi-d tuflin-nni, mbeɛd cuddeɣ-t, nekk i t-icudden s ufus-iw almi yeḥla. Tanemmirt a Mass. Ay adra yella wi sɛan akka di twacult-nwen ijebber, umbeɛd kečč twerteḍ-t-id, neɣ d kečč i d amenzu? Ufiɣ-d baba, ad t-yerḥem Rebbi, ijebber. Umbeɛd yella jeddi Ḥmu, ad t-yerḥem Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi, netta. Donc twerteḍ-d ayagi seg jeddi-k ar baba-k ar keččini? Ah, naɛam, netta jeddi Ḥmu-agi, nnas Baznus, la famille Tigri, mi ur k-cfiɣ ara, nekk meẓẓiyeɣ di lweqt-nni, mi ijebber netta, umbeɛd yella baba, ad t-yerḥem Rebbi, ijebber. I baba-k tecfiḍ-as-d akka mi ijebber? Ah, baba ijebber. Ɣur-s i d-tlemdeḍ ayagi neɣ i t-tebḍeḍ? Ɣur-s i walaɣ amek ijebber. Ijebber lɛibad, ijebber lmal-agi aɛeggun. Ixeddem ala tesmis, lmal aɛeggun, lmeɣla, neɣ par exemple, neɣ. D acu-tt lmeɣla-agi, sefhem-itt-id i wid ur tt-nessin ara? Lmeɣla, zzay lḥaca mi nesmeɛ ma teẓqeḍ. Aman, neɣ ma yella teẓqeḍ lmakla, par exemple, timẓin. Tekkat-itt lmeɣla, mbeɛd baba yettekkes-itt. Yella ula win, ad t-yerḥem Rebbi, ula Lḥaǧ Ceɛban ixeddem akkagi. Lḥaǧ Ceɛban At Baznus? At Baznus, anɛam, daɣen. Ula netta ixeddem akkagi, mi leɛqab-agi meskin, seg meqqer akken yuɣal ur netta ur ijebber ara. Après, voilà, nekkini acu zemreɣ, jebreɣ lmal aɛeggun, jebreɣ s waṭas. Lɛibad, leɛqab-agi uɣalen ttruḥun-d ɣur-i, ttruḥun-d ɣur-i s waṭas. Nekkini wala zemreɣ s kukru, mi wala xeddmeɣ ayen umi zemreɣ. Xeddmeɣ tamusni-iw, Rebbi yettawi-d lewqama, lḥemdullah. Lḥemdullah, ay adra ttafen fell-ak akka yemdanen ticki ara m-tjebreḍ. Lḥemdullah. Ḥellun? Wala ḥellun, lḥemdullah. Ata am akka nufa-d ass-agi uḥric-agi dagi, azul fell-am. Azul. Isem-ik? Amin. Amin. Atan nufa-k-id akken i k-yessuli waqila, yak? Iqerḥ-ik neɣ ala? Iqerḥ-iyi cwiṭ. Cwiṭ neɣ aṭas? Cwiṭ. Isem-is dadda-k-agi ɣer d-terziḍ? Ɛmi Lɛaziz. Lhan ifassen-is? Lhan. Ṣaḥit ay uḥric, atan ur d-teḍsiḍ ara, mi ad d-teḍsiḍ, eḍs cwiṭ. Tanemmirt. Ihi, akka twalam yid-neɣ, nniɣ-d nerza-d s axxam n Mass Lɛaziz At Baznut, yettwassen s wejbar-agi. A Mass Lɛaziz, ma ulac uɣilif, sefhem-d i lɣaci d acu mu qqaren ajbar-agi. Yella ujbar taruẓi, yella ulɣeẓm, d alɣeẓm d iẓuran. Acqaq iban, ma yella d acqaq, acqaq iban, ad tafeḍ ma d acqaq, tafeḍ ma yella d acqaq, acqaq, ma d iẓuran, d alɣeẓm, umbeɛd netta, iẓuran-nni, ilaq, nekkini xeddmeɣ-asen s zzit i s-xeddmeɣ, sseḥmuɣ zzit, neɣ tiḥma yeḥma, zzit tzemmurt, s wini, s-dehneɣ, s-xedmeɣ afus-is, alma serrḥen iẓuran-nni, après tettawiḍ Rebbi lewqama ḥellun. Lḥemdullah, cukkeɣ yella wi tettṛajuḍ akka daɣen yessawel-ak-d, ahat. La, teqcict tura i d-tessawel. Ad d-taweḍ tura? Ad d-taweḍ, normalement ad d-taweḍ. Tura i d gma-s i d-yessawlen, neɛsawi-tt-id ad tjebreḍ. Ihi qqimet-d yid-neɣ di leɛḍil ad d-taweḍ teqcict-agi i wakken ad nwali amek i tt-ijebber. Tanemmirt-nwen. Am akken i wen-d-nniɣ ihi, atan tejba-d yiwet i wakken ad tt-yejber. Azul fell-ak i tikkelt nniḍen, a Mass. Azul, azul, ɛeslama. D acu txeddmeḍ tura? Tura d tafasent n uḍar-is. D altaf wagi s-qqaren? D altaf, wagi d altaf, d iẓuran. Ata ttwaliɣ dagi d zzit uzemmur, neɣ xaṭi? Zzit uzemmur, anɛam. Zzit yeḥman? Xaṭi, yeḥma ara, xaṭi. Normal, zzit, Normal, d acu zzit aqdim mliḥ. Ilaq ad yili yeqdem. D aqdim yerna ur yesqar ara. Amek ur yesqar? Ur yesqar ara, ur iɛeddi ura ɣer snat la presse. Zzit aɛemmuc, yesqar. Ma ulac uɣilif, a Mass, ad ɣ-d-tesfehmeḍ ciṭuḥ, ur fhimeɣ ara, ula d nekk ur fhimeɣ ara. Deg wacu? Wagi awal-agi zzit uɛemmuc, neɣ? Zzit uɛemmuc, d lmaɛaṣra i t-id-ttawin. Zzit n useqqaru iɛedda ara s iɣurar. Isem ur iɛedda wara ɣer la presse. Wagi ttɛemmiren-t-id zdaxel ula d t-id-ttawin. Tanemmirt, a Mass, d isalli daɣen s wazal-is. Itteqraḥ-ikem, teqreḥ ciṭuḥ? Umbeɛd, yella kra txedmeḍ nniḍen neɣ d altaf-agi kan? Ala, ass ad tcuddeɣ, awa, ass xedmeɣ ad tcuddeɣ. Ad tcuddeḍ? Tcuddeɣ n wussan-agi. Ṣafi, aminna. Aminna, kif kif. Umbeɛd mi tcuddeḍ ad d-tuɣal tikkelt nniḍen? Tura ma teḥla, fiḥel ma tuɣal, ma teḥli wara ad d-tuɣal, tezmer ad d-tuɣal, ma yettqerriḥ-itt ad d-tuɣal. I weltaf-agi acḥal i tettaṭṭafeḍ deg-s? Ki tura, tura déjà ki 21 dqiqa-agi tura. Yettma bac ad serrḥen irkel iẓuran. Iẓuran, anɛam. Voilà. Tanemmirt a Mass. I wagi d taruẓi neɣ d acu? Mačči d taruẓi, xaṭi, taruẓi ara d aleɣẓem, iẓuran i ibezgen. D timeɣliwt i teɣli? Timeɣliwt i teɣli. Bezgen iẓuran-is. Bezgen iẓuran, beɛd tekref ur tezmir ara. Tezmir ad telḥu. Tezmir ad telḥu yes. Yettqerriḥ-itt. Yettqerriḥ-itt. Tanemmirt. Ad yelhu. Tura d leqḍen i s-txeddmeḍ akka. Imi s-txedmeḍ leqḍen, d acu ad s-txedmeḍ umbeɛd? Mbeɛd ad s-xedmeɣ ticcirin, ad tt-cuddeɣ. Ad tt-tcuddeḍ, umbeɛd ma yeffeɣ fell-as yad-sawen ur d-tuɣal ara, ma ulac ad d-tuɣal. Tura ma teḥla, fiḥel ma tuɣal, ma yettqerriḥ-itt ad d-tuɣal. Obligé ad d-tuɣal, ilaq ad d-tuɣal. Mi kečč tenniḍ-d a Mass, ṭṭaqa seg-sen ḥellun, meḥsub, ḥellun, ttafen fell-as. Ḥellun. Tura sxedmeɣ yiwet. Xaṭer tura ilaq snat kan ad sxedmeɣ. Ur zmireɣ ara ad s-dewwreɣ aḍar-is. Ma xedmeɣ-as rebɛa, ur zmireɣ ad s-ḥerkeɣ aḍar-is. Fehmeɣ? Ṣafi, obligé ilaq ad sxedmeɣ kan snat. Bac ur ttḥerrik ara uḍar-agi syagi. Ma ad yefk Rebbi ccfa. D acu d-tettcudduḍ tura, yak? D acu d-tettcudduḍ, nɛam. Ad tt-ncudd. Ad yili Rebbi lqima, ncallah. Ncallah. Déjà jebreɣ déjà teqcict-agi. Tɛedda déjà s nettat s yemma-s. Jebreɣ-tent i snat. Iḍelli wellah ruḥ tlata medden i yuɣal ulac i yeɛyiɣ. Anwa lweqt i txeddmeḍ, timeddiyin neɣ melmi? Timeddiyin kan, timeddiyin kan. Ayɣer yella ka d axeddam i lliɣ. Yettmagad drak mačči? D axeddam i lliɣ, ur stufiɣ ara deg wass. I ujbar-agi tzemreḍ ad txedmeḍ ṣṣbeḥ mačči d aɣilif? Tura ma sami sɛiɣ lweqt ad xedmeɣ ṣṣbeḥ. Ala yettma mačči f tastafit, alukan yettma testufaḍ yezmer ṣṣbeḥ. Ma sɛiɣ lweqt. Ur yesɛi wara lweqt yettma tameddit, neɣ? Xaṭi, xaṭi, lweqt deg yiḍ, des fois deg yiḍ. Melmi testufaḍ? Melmi d-iswa ɣer 11 deg yiḍ. Wallah, ay adra, d taddart-ik kan i d-yettrazun neɣ ttasen-d ula d ttasen-d iberraniyen? Ttasen-d iberraniyen? Ttasen-d iberraniyen partout. Cukkeɣ yettqerriḥ-itt ciṭuḥ a Mass? Yettqerriḥ-itt. Ur ẓriɣ ara, Mass, d acu-t wawal n taggara i tzemreḍ ad d-tefkeḍ? Atan kan nettwali aṭas i d-yerzan ɣur-k. D acu-t wawal n taggara i tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ? Awal n taggara, ad ttasen-d akk lɛibad, jebreɣ-ten akk. Ama yebɛed, ama yeqreb, win d-yusan yufa-yi-d, ad wejdeɣ ad jebreɣ, ma ulac ad d-yuɣal. Ay isemḥen, ay isurfen kan, balak llan wid yetqelliqen, nekk ttɛeṭṭileɣ, d axeddam i lliɣ. Akka, d axeddam i ttiliɣ, melmi d-usan, mreḥba yes-sen. Tanemmirt a Mass, am akken neẓra, ifassen-ik d ddwa ḥellu, akken qqaren s teqbaylit, ɣef waya i ttrazun ɣur-k seg yal tama. I usmekti kan, yella-d yid-neɣ Mass Lɛaziz Tigrin, d ajebbar akken neqqar s teqbaylit, neɣ ijebbar, yiwi-tt-id seg ubabat ɣer mmi-s. Tanemmirt-ik a Mass Tigrin Lɛaziz imi ɣ-d-teldiḍ tiwwura n uxxam-ik. Merḥba yes-wen, lɛeslama mkul lweqt. Gar-ad asmerda ulac muckil. Ayen nezmer akk ad t-nesteɛlem i lɛibad. Di taggara ad awen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ almi d tura. Am akken i wen-d-nniɣ, ajbar d ansay, sɛan-t Leqbayel seg zik, werten-t-id ineggura seg imezwura. Tanemmirt i tikkelt nniḍen imi d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt i Mass Tigrin Lɛaziz imi ɣ-d-yeldi tiwwura n uxxam-is, ad yeldi Rebbi fell-as tiwwura n lxir. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara tikkit ɣef j'aime, tkumuntim, tpartajim. Tanemmirt-nwen s umata. Tanemmirt.